sel aastal. Üllatab üks hääl. Kogu maailma. Siin majas on krokodill! Oh, tere! Olete vist uued üürnikud? Hector P. Valenti, teie teenistuses. Näen, et kohtusite mu krokodilliga. Ta on väga andekas. Ta nimi on Will. Ema, ausõna, ta pole ohtlik. Ta on krokodill. Olgu jah, krokodillid purustavad lohid ja neile maitseb inimliha, aga ta pole selline. Ta kannab salli. Ja ta laulab. Oled kindel, et see on ohutu? Keda huvitab? Oleme siin, et elada ja elu ongi ohtlik käsi. See oli väge! Lõbus! Kaasa haarab! Kogupere seiklusfilm! Will Will Krokodill! Ta on esimest korda taksus. Varsti kinodes.